Республикадағы наа музей культура кінінде «Мин пу чирге хынчам» тіп кӧзідіг иртче. Чон хайиина сығарыл парған 40-ха чағын хоостың авторы Ӧӧркі Чӧптің депутаты Михаил Сарыжаков. Закон сығарҷаң ӱлгӱзер ол пастап Асхыс чирінең, че кӧбізін Алтай аймаанаң сығара прай пис хатап табылған. Пос устаныс органнар, халых пірігістер паза нациялар аразындағы палғалыс сурығларынҷа комитеттің кнезі полча. Президиум тоғызында ідӧк хаҷаннаң араласча. Пос тус табылзох, аның кӧңні хоостирға тартылча. Хоостар чайап пастаан Хызылчардағы аал хони институдында ӱгренчеткен туста. Аны 1992 чылда тоос салып, тӧреен чирінзер, Хакасиязар айланған. Саблығ хоосчыларнаң ынағлазып, кӧп ниме ӱгренген. Амды позы чиит устарға чайаачы тоғыстарын чон хайиина сығарарға хабасча. Аның кӱстенізінең пылтыр Ағбандағы галереяда паза Кадышевтің адынаң культура кінінде ікі кӧзідіг ирткен. Позының чайаачызын ол Ӧӧркі Чӧпте, анаң Хубачарда кӧзіткен, амды республикадағы музейде. Михаил Сарыжаковтың хоостарында чир-чайаанның сілиине ӧкерсінерге чарир. Ол чазы тайғаның аймах тустағы кӧрімін читір пирерге кӱстенче, ідӧк натюрморттар пазарға хынча. Андағ хоостар мыны мындархызын кӧп сығарарға кирек. Чон кӧрзін, паза кӧрзін, хайдағ сіліг чирлер пістің Хакасияда. Прай чонды ӧріндірзін. Мының мындархызын хоосчы кізее хазығы пик ползын, чайааны улуғ ползын, паза сағынчатхан сағыстары прай толзын. Хада тоғынчатхан арғыстары паза саблығ хоосчылар Михаил Сарыжаковтың узын пӧзік паалапчалар. Мынаңар республика паза регионнар аразындағы кӧзідіглерде аралазарға чӧп пиргеннер. «Мин пу чирге хынчам» кӧзідіг 19 майға читіре иртер.